Som la DIY khan olop dekhai dibo, maiki bacha khan bi especially. Etu te eman box olai na ase moi. Etu select kurina wala ase, aro bishi ase. Two, three, four, five, six, seven. Etu moi select kura la ase. Otherwise, aro bishi option ase, bishi ase. Apni store te ahina visit kurina check kuribo paro. To etu para start kuro. Etu tattoo kit ase. Sabo pare. Likhi na ase. Create style and design. Ena likhi. Etu bitor ki ki pabo, etu te ase. Apni khan sabo pare. Etu khan ase. Etu ki bi etu likhi na dina ase, etu bitor sob etu kit khan toh pai jabo. Etu kit la modot para apni sticker aro etu tattoo banabo. Etu ase tattoo. Sticker bi pabo, tattoo nane sticker bi. Tattoo banabole karne bitor te aro alag kit ekta pabo. Etu ase sticker. Aro etu tattoo banabole kit. Etu plain kit ase. Etu hat te place kurina brush mari color brush kurise koile tattoo olai jabo. 1299 ase. Ena game khan aro ena kit khan bacha khan te dibo lage. Bishi bhal ase. Gift karne bi bhal ase etu. Aro next etu ase bracelet bana laga. Etu bitor te bracelet banabole sob items toh pai jabo. Aro ena la cheez bacha khan te gift kuribo lage. Kile koise koile ajikali la generation bishi alag ase. Bacha khan te etu nian te dina takhan la interest loss nokuribo lage. Nohoina takhan eku kuribo nathakibo, mobile dhuribo, mobile dhura nohoa nohoa cheez sai jabo, nohoa nohoa cheez sikhibo na. Etu para ena la cheez niju la bacha tu nohoile manu la bacha tu ena la cheez gift kuribo lage, birthday gift te, ki ki la gift te. Nohoile niju la bacha tu ena la gift hoile. Etu khan ase bitor te ki ki saman pabo. Rusi khan ki ki sob etu para takhan learn bi kuribo. Aro takhan niju ekta creativity create kuribo. To etu bacha khan karne bishi bhal ase. Etu ase price ase 1999. Price matter nohoi, education matter ase. Ahibi Soham te bacha khan la DIY kit khan bishi ase. Takhan through etu para learn kuribo. Etu chutu wala ase bracelet, etu chutu wala bi pai jabo, dangor wala nalobo koise koile bi. Etu bi same kit khan toh pai jabo banabole. 699 la ase etu. Bishi interesting ase. Moi bishi interesting dikhise aro etu para bacha khan learn kuribo ena dikha para apni khan ke dikhai ase. Parents khan etu ena dibo lage bacha khan. Etu unicorn craft kit ase, art and craft. Etu bitor te bracelet banabole aro sticker khan aro photo frame khan. Etu kisam kisam banabole bishi ase. Etu khan sob aro etu banabole instruction books aro kit sob pai jabo aro niju own para bi banabo paribo. Etu para ki hoy bacha khan daily activities thake. To activities takhan kiman thake, iman takhan la knowledge pai aro takhan la interest nathake. Aro bishi bishi janibole mon ena takhan niju activity kure. Nohoina ami khan etu khan la cheez bhal ase koile takhan alag rasta te jai jabo. Sabi etu khan sob kit pabo, etu khan sob ase bitor te. Etu art and craft la ase, etu games tu games hoile ena khelibo, ena kuribo, etu bi kobo thaka. Etu khan sob ase, apni khan sabo pare. Price tu etu la 1499 ase price. Aro etu nail art ase. Etu bi maiki bacha khan nail art design design nail art kuribole ase etu. Etu bitor te bi nail art kuribole kit khan toh sob pai jabo. 7 plus khan ase, chutu bacha khan toh nidibi etu khan toh. Ekdum chutu bacha khan toh. 7 plus bacha khan karne ase etu. Bishi bhal ase, maiki khan karne bishi bhal ase, maiki khan bishi khushi pai. Eni normal te bi nail polish khan toh lage. Toh etu enia kini na te bi tai khan enjoy kuribole. Especially moi parents khan te koi ase. Price toh 999 ase. Aro etu bi maiki bacha khan karne ase. Etu bithor te kit khan sob pai jabo. Tate instruction books khan bi ase. Aro etu khan ase kit khan. Etu flower khan banabo. Aro nijor own idea para ki banabo, ki kuribo sob paribo. Etu instruction te sai na hoile bi banabo. Etu enia la activities sob bacha la day by day mind develop hoi. Etu la price toh 899 ase. Etu ase. Sabi. Etu flower banabole ase. Flower apni kila design te bi banabo. Aro etu bacha khan earring, ring na ki ki banabole ase etu jewellery la 7 plus la ase. Etu khan bishi bhal ase. Bacha khan toh etu enia te khushi pai, etu enia learn kuribo mon ase. Nahoile ami khan Naga la society te dikha hisab te toh etu enia dam ase ki kuribo koina na ignore kuri bacha khan te nadi. Toh etu para bacha khan friends khan bisari nahoile alag dunia te jai jai. Kuntu dunia te tai khan eku napabo. Rasta biya te jai jai ena ase. Toh parents khan poisa dangor nohoi. Bacha khan la future dangor ase. 499 ase etu la price. Etu khan he nohoi, etu option bishi ase. Apni khan store te ahibi. Apni khan najanise koile help lobi. Bhal para explain kuribo ki toh ki ase. Etu ase store toh. Soham.